Antain, chuir síosún ar rudaí a thugtú hen faoi deara agus tú ag fólam Gaeilge seo an nGaeltacht go nGael. Is cyfan am an tam sin, beidir go mé rudaháin, go mé haine rudaháin ólam san ollscoil agus an sin an seo sa Gaeltacht fógad le rudaile ar fad ólam. Is cyfan am dólam am ar hampla na fachla sin ó níos mó na seola a bhhain an tú, ceannaí, éirí, bréithre mar den cheanal sin. San amsir aistinach gur béon rud atá an na ceanóí agus éróí agus rudí mar sin. An sin sa Gaeltacht chóla a daoine ar ceannacha agus éirecha agus rudí mar sin. Agus tá sin mar a bheith seola bag breise is téan sin. Agus má léonn tú na seanneoirthaí Gaeilge a fáilsiú rih an chaidean ifigúil, tefaí tú go mar sin bagréith na rudí sin a scríú. Agus bhí sin ar fod chuig gáil níomhhain i Thír Chonaill. Agus bhfuil ar rud céir na fíors na hampsirí eile? Go déireach, is dóilm an rud a dólam mise dúspar in I would buy, is dóilm an rud a deirthaí na cheanóin, ach ar náithí an rud a dólam an dhé sin na cheannahain. Agus tá an mócan íle simúil ar bhela eile chomáid mar an rud a dólam mise abernis do mas muoinú ar bhríthir cosa le dean agus dhéanú gur dú fada bí san dhearú an bhríthir sin an tamar fad, dhéanú padar an obair do mé an táige agus rudí mar sin. A bhí me anú na ngáil agus bhí me géisteart a daoine agus chola me an tí seo ag dearú an bhríthir. Dhéanad se an obair agus dhéanad sí an obair agus rudí mar sin agus bhí ontas arm faoi sin. Sin rud atá má tá sé nó sí ná siad i teach den é léhéad de bhríthir, chuann tú cluntú an tí bag sin. Dhéanad siad an obair agus rudí mar sin. Agus cluntú a fásta ribh seo agus sin agus siúd dúirte an dhéanad sin cúis agus rudí mar sin. Agus sfur bag deasatán ach fáib beidir atá clundaoine an tí sin agus sin siad go bhfuil seán an tamar fad. Agus clunam daoine réit gacháitina sin sa bhchan éile ben an tí sin acu. Ach ní bhíonn se an a bhhain ribh sé, sí, siad, seo, sin, siúd. Ribh na rudí sin. So sin rud a bhhain na dúirtí go garthaidtí scartarm. Agus bheith an tíon sin ceart go leor. Ach dúirtí go garthú an rúnaí scartarm. Agus ní bheith tíorbí de clensin sin.